أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Я Аллагь, бу жыйылмакълыгъыбыз Аллагь биллагь учун болсун, я Аллагь. Ахыратыбызгъа пайдалы болсун барыбызны да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар, къардашлар. Имам Тирмизи риваят этген, Абу Гьурайра разияллагьу ангьудан айтылынгъан, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Женнетни бавуну ягъындан оьтюп барагъан заманда, женнетни бавуна гирип, тойгъунча емишлер ашап гетигиз», — деген. О заман асгьабалар сорагъан дей Пайхаммар алайгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, женнетни баву къайдадыр?» — деп сорагъан дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Масжитлер женнетни бавларыдыр», — деп айтгъан дей. Сонг асгьабалар сорагъан дагъы да: «Я Расулаллагь, муну емишлери къайда дагъы, не затдыр масжитни ичинде женнетни емишлери?» — деп айтып сорады дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Женнетни емишлери Субгьаналлагь, Альгьамдулиллагь, Ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар. Муна шулар женнетни емишлеридир», — деп айтгъан дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Бугюн мунда жамаат намаз булан яссы намазларыбызны да къылып, арив къолай жамаат жыйылып, шу зикру мажлисде олтурма бизге насип болгъанда йимик, ахыратда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам булан бирче шу сыйлы женнет бавлагъа да гирип, емишлеринден ашамагъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Бизге де, бары да бусурманлагъа да, я Аллагь. Къардашлар, нечик де женнетни хабары чыкъгъан сонг, Аллагьу Таала бизин де, бары да бусурманланы да женнет агьлулардан этсин, я Аллагь. Амин. Бир женнетни ачгъычыны гьакъындан айтма сюемен сизге. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ас-салату мифтагьул жаннат», — деп. Намаз къылмакъ, намаз женнетни ачгъычыдыр деген. Ва амма женнетни ачгъычы намаз болгъан сонг, намазны ачгъычын да айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «Вал вузуу мифтагьус салат», — деген. Намазны ачгъычы буса намаз жувунмакъдыр деген. Шулай болгъан сонг, къардашлар, намаз къылмакъ, барыбыз да билеген кюйде, лап да Аллагьу Таала бизге борч этген борч яны лап да уллусу дадыр. Аллагьу Таалагъа этилинеген ибадатланы, таатланы лап да сыйлысы дадыр, къардашлар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа Ибну Масъуд разияллагьу ангьу сорагъан, эшитгенсиз насигьатларда: «Я Расулаллагь, лап да сыйлы амал не амалдыр?» — деп сорагъанда, «Вакътисинде къылынгъан намаз», — деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалам. «Сонг не затдыр?» — дегенде, «Ата-ананы разилигин алмакъ», — деген. «Сонг не затдыр?» — деп сорагъан, «Аллагь ёлда къазават этмек», — деп айтгъан. Къардашлар, намаз къылмакъ оьзю Аллагьу Таала буюрагъан кюйде уллу зат. Биз ойлашып, тергев берип къарасакъ, биз къылагъан намазны да, Аллагьу Таала бизге буюрагъан кюйню де, бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны, асгьабалар, табиинлер, яхшы адамлар къылып гетген намазланы да ойлашып къарасакъ, къардашлар, кёп башгъалыгъы бар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашлар, дюньяда лап да кёп сюеген уьч заты болгъан. Шо уьч де затны биринчиси де намаз болгъан. Лап дюньядан кёп сюеген зат. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны бир азгъына бош вакътиси болгъан заманда намаз къылма эретура болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къардашлар, дюньядан гетеген вакътиде лап ахырынчы тынывларында бир-эки зат булан васият этип гетген. Шо эки де затны барыгъыз да билесиз оланы. Биринчиси намаз болгъан. Шу намаздан хантав болмагъыз. Намаз, намаз дей туруп гетген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Оьзю айтма да айтгъан гьадисинде, къардашлар, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню къулларындан гьисап-суал этеген заманда биринчи береген суалы, сораву Аллагьу Тааланы намаздыр деген. Ким шо намазгъа толу кюйде жавап берип болса, шону къалгъан амалларын да Аллагьу Таала къабул этежек деген. Ва амма ким шо намазгъа толу кюйде жавап берип болмаса, къалгъан амалларын бирин де Аллагьу Таала къабул этмес деген. Бу намазны гьакъындан, къардашлар, кёп айтылынгъан гьадислер бар. Аллагьу Таала Къуран аят булан да айта, намаз къылыгъыз деп айтып буйрукъ къоймагъан. Намазны бютюн кюйде, камил кюйде, Аллагьу Тааладан оьзюнден къоркъгъан кюйде къылыгъыз деп айтып буюра Аллагьу Таала. Суратул Бакъарада айта Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. Бу аятында, къардашлар, Аллагьу Таала бизге буюра намазланы толу кюйде къылмакъны, вакътисинден гечикмей къылмакъны, хасокъда экинни намазны айрыча эсгере, салатул вуста деп айтып, ортадагъы намаз дей. Экинни намазны алдында да бар эки намаз, экинни намаздан сонг дагъы да бар эки намаз. Шу орта намазны деп, муну сыйлылыгъы саялы дагъы да Аллагьу Таала къатты кюйде эсгере. Сонг Аллагьу Тааланы алдында эретурагъан заманда да Аллагьдан къоркъгъан кюйде, Аллагьу Таалагъа мутиъ болгъан кюйде эретуругъуз деп айтып буюра. Биз, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, къардашлар, ярты-юрту къылагъан намазларыбызны. Ярты-юрту намаз къылсакъ, къардашлар, шо намазны шо кюйде ярты-юрту къылагъаныбыз саялы да азап бар Аллагь ягъындан бизге. Неге? Къуранда айтадыр Аллагьу Таала: بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Адашай болсун деген, вайлун деген жагьаннам болсун дей тура Аллагьу Таала. Намаз къылагъанлагъа болсун дей. Оьзлер де намазларын шулай ярты-юрту къылагъанлагъа, вакътисинден чыгъарып, къыламса рукнусун, шартын ахтармай, намазны гьакъларын билмеген кюйде ярты этип къылагъан адамлагъа адашай болсун деп тура Аллагьу Таала. Шо саялы, къардашлар, болгъан чакъы бизге буюрагъан кюйде къылма тарыкъбыз намазларыбызны. Намаздан артыкъ ибадат ёкъ, къардашлар. Намазгъа болагъан савапны, шунчакъы савап бола деп айтып, шону санавун билеген гиши де ёкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир эки ракаат суннат намазны сыйлылыгъын айтгъан. Эртенги намазыбызны алдындан къылагъан ратибат намазгъа болагъан савапны айтгъан. Шу дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да байлыкъдан, бары да затдан да артыкъ деген. Нечакъы артыкъ экенин де бир Аллагь биле. Эки ракаат суннат намазыбыз биз къылагъан, дюньядан да, дюньяны малындан да артыкъ болгъан сонг суннат намаз. Борч намаз нечик болма тарыкъ? Аллагь ягъындан бизге борч этип берген Аллагьу Таала. Салманул Фариси разияллагьу ангьу айта болгъан, къардашлар, биз къылагъан намаз весалардай болгъан, шу оьлчев бар деп айта эди. Ким шо весаларда тюз тартса, оьзюне де тюз тартып бережек береген заманда деп айта эди. Биз нечакъы кем этсек шо весалардан, бизге де шо кюйде кем болуп табулажакъ бизин къылагъан намазларыбыз, къардашлар. Шу мени сёзюме инанмай бусагъыз деп айта эди Салманул Фарси разияллагьу ангьу. Къуранда сурат бар, Мутаффифин деп айтагъан, шо суратны охугъуз деп айтды. Бу суратда Аллагьу Таала айта, къардашлар: بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين деп башлана. Жагьаннам болсун дей, адашай болсун дей, мутаффифинлеге дей. Мутаффифин деген адамлар ким бардыр? Оьзлер бир затны сатагъан заманда, оьлчейген заманда, весаларда тартагъан заманда, шолар кемитип тартагъан адамлар дей. Шолагъа ушатгъан намаз къылагъан заманда, шу намазында ярты-юрту къылагъан адамлар. Яни шо биз къылагъан кююбюзге гёре болажакъ ахыратда бизге Аллагьу Тааланы береген савабы да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, къардашлар, бир керен масжидге гирди дей. Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта. Бу имам Бухари, имам Муслим риваят этген, токъташгъан гьадиси. Сонг бирдагъы гиши гирди дей межитге. Бу гелген гиши Пайхаммар алайгьиссалам булан бирче намаз да къылып, гелип Пайхаммар алайгьиссаламгъа салам берди дей. Пайхаммар алайгьиссалам бу гишиге айтды дей: «Бар, намаз къыл, сен намаз къылмадынг», — деп айтды дей. Сонг бу гиши гетип, янгыдан намаз да къылып, гелип дагъы да салам берди дей Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Сен намаз къылмадынг, бар, намаз къыл», — деп айтды дей. Сонг бирдагъы керен намаз къылып, экинчи гезикде гелип салам берди дей Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Пайхаммар алайгьиссалам: «Сен къылмагъан намаз намаз тюгюл, намаз къыл барып», — деп айтды дей. Сонг бу гиши айтды дей: «Я Аллагьны Расулу, — деп айтды дей, ант этип, — мен дагъы къайдагъа намаз къылып болмайман», — деп айтды дей. «Билмеймен», — деп айтды. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю гёрсетди дей намаз къылып. «Муна шу кюйде къылыгъыз намаз», — деп айтыпды. Муна шу гьадисге гёре, къардашлар, алимлер токъташдыргъан, шу намазны ичиндеги 17 де рукнуну толу кюйде биз къылмасакъ, бизин намазыбыз намаз болмай. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура, уьч керен къайтаргъан: «Сен къылгъан намаз намаз тюгюл, янгыдан къыл намазынгны», — деп айтып. Мисалы, къардашлар, биз де намаз къылагъан заманда рукнуларын, шартларын билме тарыкъбыз. Намаз жувунмакъ, чайынмакълыкъдан башлап, айрокъда къатынгишилеге болгъан кёп масъалалар бар. Шо оьзлени намаз къылагъан вакътиси, къылмайгъан вакътисинде къалынагъан намазлар, шоланы къошуп, тёлеп къылма тарыкъ намазланы. Шоланы биз барыбыз да билип, олагъа да англатмасакъ, къардашлар, шону гьакъы да бизин уьстюбюзде къала. Шу намазгъа байлавлу болгъан бары да масъалалар, къардашлар, борч болгъан затлар бизге, барыбызгъа да билмеге. Мен билмедим, мен охумадым, мени заманым болмады деп айтып, къутулуп болагъан илму тюгюл бу намазны илмусу, къардашлар. Шо саялы Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Гьали берген кёп уллу эркинликлер де айтып гетди муна Магьаммат Мугьсин. Уьйретмеге кёп алимлер де бар, гьавайын охутагъан мадрасалар да бар. Шунчакъы эркинлик берген заманда да, жумада жамаат намазгъа жыйылгъан вакътиде къарасакъ, ярты-юрту къылып намазланы да, суннатлагъа да токътамай, шу намазны артындан этеген тасбигьлени де нечакъы бола буса, уже къысгъартгъанбыз, дагъы къысгъартма ери къалмайгъан къайдагъа. Къысгъарта туруп шоланы да. Намазланы да нечакъы бола буса, чалт къылабыз. Ким тез битдирип болагъан къайдагъа бир ярышгъа чыкъгъанда йимик, бир де башгъа тюгюл. Шулай болгъан заманда бизин намазларыбыздан, къардашлар, ахыратда пайда болмай къалмагъа. Намазыбыздан пайда болмаса, ойлашып къарагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Уьч зат бар, — деген. — Шо уьч де зат бек агьамиятлы затлар, — деген. — Шо да уьч де зат намазны ичиндеги затлар, — деген. — Шолар да рукугъа бармакъ, суждагъа бармакъ, рукугъдан тургъанда, суждадан тургъанда, шо токътайгъан ерлери шулар», — деп айрыча эсгерген. Сонг шо гьадисни ахырында айта Пайхаммар алайгьиссалам: «Кимни намазы къабул болса, шу дюньялыкъда оьзюню этген, къалгъан бары да амалы къабул болажакъ шу адам», — деген. «Ва амма намазы къабул болмаса, бир амалы да къабул болмажакъ», — деген. Гьали намаздан сонг биз нечакъы яхшы амал этебиз, къардашлар. Салават салабыз, зикр этебиз, яхшы ерлеге барабыз, Къуран охуйбуз, гьаж къылабыз дегенлей, гьажны вакътисинде. Намазыбыз къабул болмаса, бири де къабул болмай къалмагъа. Намазны да биз нечакъы бола буса ярты къылабыз. Эшитген сонг, англагъан сонг, къардашлар, шуланы билген сонг, болгъан чакъы ярты къылмай, алгъасамай, оьзю рукнуларын, шартларын билип, шо гёрсетеген кююнде къылма къаст этме тарыкъбыз. Али асгьаба дей, разияллагьу ангьу, намаз чакъыргъан заманда, намазны вакътиси гирген заманда, тюсю де алышынып, къартыллама башлай болгъан дей. Бугъар сорагъан дей бир керен: «Я Али, намазны вакътиси гирген заманда шулай алышынып къаласан, сагъа не бола?» — деп сорагъан дей. Али разияллагьу ангьу айтгъан дей: «Аллагьу Таала, — деген, — бир аманатны тапшургъан заманда, — деген, — кёкгеге, ерлеге, тавлагъа, шо аманатны Шолар бири де къоркъуп къабул этмеген, алмагъан деген. Ва амма шо аманатны Аллагьу Тааладан инсан алгъан, инсан къабул этди деп айтгъан деген. Гьали шо Аллагьу Таала бизин уьстюбюзге салгъан аманатны вакътиси гелди деген. Шо аманатны мен, Аллагьу Таала магъа тапшургъан аманатны мен нечик кютаркинмен, къабул болармикен, болмасмикен деп айтып, шондан къоркъуп къартыллайман деп айтгъан Али разияллагьу ангьу. Гьатимул Асам деген асгьаб айта болгъан разияллагьу ангьу. Бек арив намаз къылагъан асгьабалардан болгъан. Бугъар сорагъан дей: «Сен намаз нечик къыласан?» — деп. Оьзюню намазын къылагъан кююн айтып, бир кёбюсю мен бир ойлашагъан бир ери бар, шо асгьабаны айтгъан. Унутмайгъан ерим, шону сизге де айтайым. Бу Гьатимул Асам айтгъан дей разияллагьу ангьу. «Мен намазгъа эретурагъан заманда, — деп айтгъан дей, — мен ойлашаман деген, шу мен къылагъан намаз мени ахырынчы намазыммикен? Бириси намаз къылгъынча мен яшайманмы, яшамайманмы, о белгисиз. Шу мен къылагъан шу намазым мени ахырынчы намаздыр балики. Шу ахырынчы намазым бир яхшы кюйде къылайым гьали, юрегимде Аллагьгъа бакъдырып, тамам кюйде, бютюн кюйде къылайым гьали», — деп айтып, онда шо негет булан башлайман намазымны деп айтгъан. Биз ойлашып къарайыкъ, къардашлар, къайсыбыз башлайбыз шолай? Намазгъа негет этегенде де, намаз къылып битгинче бизин юрегибиз дюнья ишлерибизден айрылмай, шу дюнья ишлери булан битип къала намазыбыз. Намазны къылып битип къалабыз. Рабиатул Адавия деп бир эшитгенсиз, яхшы къатынлардан болгъан. Бир шулай авлакъ ерде намаз къылагъан заманда бир чалынгъан отлар болгъандыр дагъы. Суждагъа баргъан заманда да шондан бир къура гесек гёзюне гирип гетген. Шо оьзюню гёзюне къура гесек гиргенини билмеген дей намазны ичинде. Намаз къылып битген сонг билген дей, гёзюню ичине бир зат тюртюлюп, гёзюн тешген болгъан дей. Шо юреги Аллагьгъа бакъмакълыкъдан намазны ичинде шо гёзюне гирген, тюртюлген затны билмеген, къардашлар. Бизин гьалибиз нечик бола намаз къылагъан заманда, гьали ойлашып къарайыкъ. Сагьил намаз къылагъан заманда, къардашлар, алгъасама ярамай. Болгъан чакъы сабур кюйде. Намазны беш шарты бар деп булай айтылына. Бир китапларда алты шартны эсгерген. Гьали бу беш де шартны билебиз барыбыз да, къардашлар. Олар: вакътиси гирмек намазны, намаз жувунмакъ, намазыбыз болмакъ, экинчиси, уьчюнчюсю, къыблагъа багъып эретурмакъ, дёртюнчюсю, намаз къылагъан ерибиз, уьстюбюз, чархыбыз, опурагъыбыз таза болмакъ, бешинчиси, авратыбыз яшырылып болмакъ. Алтынчы шарт не затдыр? Алтынчы шарт. Алтынчы шарт билмесек, къардашлар, бу беш де шартны билген булан негьакъ болуп къала булар барысы да. Алтынчы шарт — намаз къылагъан кюйню билмек. Намаз къылагъан кюйню билмеклик учун да, къардашлар, намазны ичинде 17 борчу бар. Шо 17 де борчну бирин де бузмагъан гьалда къылма тарыкъбыз биз намаз къылагъан заманда. Оланы барын да гьали санайбыз десек, вакъти гетип къалажакъ. Магьаммат Мугьсинге де тынгламасакъ болмажакъ бираз дагъы. Бир сагьат берген. Лап агьамиятлары шо, къойма ярамайгъанлары, ашып, кёп адам ашып гетегенлери бар чы, шоланы сен айтып къойсанг. Нечик де, къардашлар, къысгъача эсгерип къояйыкъ, иншааллагь. Билемисегиз де, бир эсге салмакъ болур, Аллагь буюрса. Къардашлар, гьали намаз жувунмакълыгъыбыз бизин биринчи затда айтып гетдик. Намазны ачгъычы намаз жувунмакъ деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Намаз жувунмакъны алты борчу бар. Шо алты да борчну бирин де бузмагъан кюйде этме тарыкъбыз. Биринчиси негет этмек, экинчиси бетибизни жувмакъ, уьчюнчюсю билеклерибизни жувмакъ, шу бармакъ учларыбыздан башлап терсеклерибизни де къошуп, дёртюнчюсю башыбызгъа сув ишимек, масгь этмек, бешинчиси аякъларыбызны жувмакъ, шу каъбуларыбызны да къошуп, алтынчысы шуланы барын да гезиги булан этмек. Муна шу биз билме тарыкълы зат. Намаз жувунагъан заманда шуланы ярты этмей, бары да ерине сув тийдирип, билме тарыкълы алты да зат шу. Гьали намаз жувунмакълыгъыбыз бузулагъан затларда алты зат бар. Намаз жувундукъ, намаз жувунгъаныбыз бузулуп къала бир алты зат булан. Шолар не затлардыр? Шоланы да билмесек болмай биз намаз къылмакъ учун. Шоланы бири, оьзюню авратындан зат чыкъмакъ. Экинчиси, оьзюгер гебин къыйма ярайгъан къатынгишиге тийип гетмек. Билип тий, билмей тий, тиймек булан намазы бузула бизин мазгьапда. Уьчюнчюсю, къардашлар, юхламакъ булан намаз бузула. Дёртюнчюсю, эсден тайып къалсакъ биз, адам эсин тас этип къойса яда наркоз берип эси тайса, адамны намазы бузула. Бешинчиси, шу аягъа саналагъан къоллары булан авратына тиймек булан намаз бузула. Алтынчысы да, шу оьзюню аялары булан бир оьзге адамны авратына тиймек булан бузула. Масал учун, бир гиччи яшны жувма сюйген заманда бир насын анасы намазы бар кюйде жувуп къойса, намаз бузулуп къала, янгыдан намаз жувунмаса ярамай. Муна шу алты борчу да бар, алты бузулагъан заты да бар. Гьали намаз жувунмакълыгъыбыз бизин бузулду. Намаз жувунмасакъ болмай. Намаз жувунгъунча бизге этме ярамайгъан уьч зат бар. Шо уьч де затны да билмесек болмай биз намаз къылмакъ учун. Шолар да не затлардыр? Биринчиси, намазыбыз ёкъ кюйде этме ярамайгъан затлар: намаз къылма ярамай. Намаз жувунма тарыкъбыз. Экинчиси, намазыбыз ёкъ кюйде этме ярамайгъан затлар: гьажгъа баргъан заманда таваф этме ярамай Каъба уьйден. Уьчюнчюсю де, намазыбыз ёкъ кюйде Къурангъа, Къуран аят язылгъан затгъа, оьзге шулай тамгъа илеген плакатлар бола, кагъыз гесек болсун, Къуран аят язылгъан, муна шунда илинген затлар болсун, бирине де тийме ярамай намазыбыз ёкъ кюйде. Муна шу намаз жувунмакъны масъаласы. Муна шу 15 де зат. Шуланы билме тарыкъбыз. Лап къысгъа къайдасы, суннатларын, оьзге затларын, эдеплерин эсгермей, биз билмесек ярамайгъан затлар. Сонг, къардашлар, намаз къылмакъны шартларын эсгердик, алты да шартын. Гьали намаз къылма эретурдукъ. 17 борчу бар намазны. Шо 17 де борчну бирин де бузмай, тамам кюйде, камил кюйде этме тарыкъбыз барыбыз да. Шолардан биринчиси негет этмек. Негетни де юрек булан этмеге борч бола, къардашлар. Бу авзубуз булан биз сёйлеп этеген негетибиз суннат. Негет этмек биринчи борчу. Экинчи борчу, негет этген сонг «Аллагьу акбар» деп айтмагъа. Шу «Аллагьу акбар» деп айтагъан сёз борч болгъан сонг, шуну тюз айтмагъа да борч бизге. Ашып гетип айтма ярамай борч болгъан затны намазны ичиндеги. Уьчюнчюсю, алгьам охумакъ. Алгьам охумакъ борч болгъан сонг, алгьамны тюз охумакъ да борч, къардашлар. Алгьамны оьзю, гьар ким оьзюню алгьамына шекленеген адам, таза кюйде Къуран охугъан, алгьамны таза охуйгъан адамгъа тюзлетип, тергетип, гьали мен охуйгъан алгьам тюз деп оьзюню юреги токъташма тарыкъ. Бир тюзленсе, шо даим шо оьзю дюньядан гетгинче тюз кюйде охуп туражакъ. Тюзленмесе, шо кюйде гетежек, къардашлар. Бир шо алгьамны хабары чыкъгъан заманда, эшикде бираз заман бергенге гёре айтып къояман, амма бирев хабарлай, бир уста болуп ишлейген яш, бирлеринде ишлей эдим дей, бирлерини уьюнде. Булар аттагьиятны охугъалы деп айтып, аттагьиятны дедим, алгьамны дедим, охутдум дей. Бу бир ерин къоюп охуй дей, бир сёзюн къоюп охуй дей. Сонг бириси къардашын чакъырып, я сен охугъалы деп айтдым дей. О да къоюп охуй дей шо еринде бир сёзюн дей. Ва экигиз де бир еринден ашып гетесиз чи, билей нечик? Я анабыз уьйретген деп айта. Анасын охутаман дей, анасы да шо еринде дей. Астагъфируллагь. Анасы да ашып охуй, анасы уьйретген яшлары да ашып охуй, бары да. Бир яхшы бир сёзню яхшы кёп ерин къоюп къоя дей аттагьиятда дей. Муна шо саялы охума тарыкъ, гьалиден эркин заман ёкъ, телефонлар, ватсаплардан гелип тура, уьйретип тура билмейгенлеге. Дёртюнчю борчу, къардашлар, алгьам охумакълыкъ учун гючю етишеген, эретуруп болагъан адам эретуруп охума тарыкъ. Эретуруп болагъан адам борч намазда олтуруп къылма ярамай. Болмагъан сонг уже ихтияр бар, Аллагьу Таала берген ихтияр. Болмайгъан адам. Бешинчи борчу не затдыр? Бешинчи борчу рукугъа бармакъ. Алтынчы борчу рукугъа баргъан сонг токътамакъ. Рукугъа барып туруп къалгъан булан бютюнлюк этмей. Бешинчи борчу рукугъа бармакъ эди. Алтынчы борчу буса рукугъа токътамакъ, рукугъа баргъан сонг. Еттинчи борчу, къардашлар, рукугъдан турмакъ, иътидал деп айта. Эретурмакъ, язылмакъ рукугъдан туруп. Сегизинчи борч, сегиз болду. Эретургъан сонг токътамакъ. Гьариси айры иш, гьа. Эретургъан сонг токътамаса ярамай. Эретуруп битгендокъ гетсек суждагъа багъып, къардашлар, о ерде бир борчубуз къала, о борч бузулса, намазыбыз да бузулуп къала. Сонг гелеген тогъузунчу борчму? Гьали санавуна адашып къалдым мен. Суждагъа бармакъ, къардашлар. Суждагъа бармакъ борч. Суждагъа баргъан сонг, сонг гелеген борчу, суждагъа да токътамакъ да борч. Суждагъа барып туруп къалса, башыбыз тийгендокъ туруп къалсакъ, о намазыбыз бузула, къардашлар. Суждада токътамакъ бириси борчу. Сонг суждадан олтурабыз, турабыз. Эки де сужданы арасында олтурмакъ. Муна шо ердеги де борч. Эки де сужданы арасында олтурмакъ. Сонг гелеген борчу олтургъан сонг токътамакъ. Олтуруп битгенибиз булан токътамай гетип къалсакъ, шо ердеги бир борчну биз бузабыз. Шону булан намазыбыз да бузулуп къала, къардашлар. Сонг, къардашлар, гелеген борч аттагьиятны охумакъ. Гьали аттагьиятны охумакъ борч болгъан сонг, аттагьиятны тюз охумакъ да борч. Аттагьиятны ошибкалар этип охусакъ, аттагьиятыбыз бузула, аттагьият бузулса, рукну бузула, рукну бузулса, намаз бузула. Аттагьиятны охумакъ учун олтурмакъ сонг гелеген борчу. Аттагьият охуп битген сонг, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа да, агьлюсюне де салават салмакъ. Сонг гелеген борчу онг ягъыбызгъа салам бермек. Шу 16-нчы борч болуп токътай, гьали онг ягъыбызгъа салам бермек. Салам береген заманда кёп ашып гетегенлер бар. Гьали шу биз бир-биревге ёлукъгъан заманда билип бола ону. Салам береген кюйге кёбюсю адамгъа къарасанг, «Салам алейкюм, ассалам алейкюм» деп тура. Шо кюйде намазны ичинде де салам берсе, саламыбыз бузула. Салам бузулса, рукну бузула. «Ассаламу алейкюм» деп айын булан айтма тарыкъ. «Ассаламу алейкюм» деп. О «ва рагьматуллагьны» къошмакъ, о да суннат. «Ассаламу алейкюм» деп къойсакъ да, шо борч еринден къутулабыз. Биревлер «Ассаламу алейкюм» деп къоюп бола дей. Уьйренгенмисиз? «Ассаламу алейкюм». Яшавда юрюлеген кюйде айтма ярамай. Шогъар да шо тергев бермесе ярамай гери муна шу саламда. Неге? Бу онг якъгъа береген саламыбыз бизин борч, бу сол якъгъа береген саламыбыз суннатларына гире. 17-нчи борчу да, къардашлар, муна шу намазны биз билме тарыкълы, шуланы барысын да езиги булан этмек. Муна шу кюйюнде къылсакъ, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан кюйюнде, Аллагьу Таала бизге шо Къуран аятда буюрагъан кюйюнде къылагъанлардан болабыз. Амма алгъасап, ярты-юрту къылсакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Лап да яман уручуланы сиз билемисиз?» — деп айтгъан дей. Асгьабалар сорагъан дей: «Ким бардыр?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Оьзюню намазын оьзю урлайгъанлар, шо лап сёгюлген уручулардыр шолар», — деген. О заман дагъы да сорагъан дей асгьабалар: «Эй Аллагьны Расулу, оьзюню намазын оьзю нечик урлап бола?» — деп сорагъан дей. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан дей: «Шо суждаланы, рукуланы тамам кюйде этмейген адам, алгъасап, ярты-юрту къылагъан адам намазын, оьзюню намазын оьзю урлайгъан адамдыр», — деп айтгъан дей. Шо саялы, къардашлар, биз уручулардан да болмайыкъ, намазыбызны ярты-юрту къылагъанлардан да болмайыкъ. Дагъы сыйлы ибадат, дагъы сыйлы амал ёкъ, къардашлар, намаздан алдын. Ону дюньяны багьасы булан тенглешдирген заманда ону багьасы, гьакъы да ёкъ. Бир Аллагь билсе тюгюл. Къыямат гюн бизге Аллагьу Таала береген соравланы биринчи сораву дадыр. Шогъар жавап берип болса, дагъы къалгъан зат, бар зат енгил болажакъ деген. Шогъар жавап берип болмаса, шондан сонг бар да зат къыйын болажакъ шо адамгъа деп де айтгъан. Шо саялы, иншааллагь, гьалиге ерли хантав болгъан бусакъ да, алгъасамай сабур кюйде, шариатда бизге гёрсетген кюйде къылмагъа Аллагьу Таала насип этсин, тавфикъ берсин, я Аллагь. Муна бары да бусурманланы да къылгъан намазларыбызны Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бизге гёре болмай, Аллагьу Таала оьзюню рагьматы булан, сыйлы болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам булан бирче Фирдавс женнетлерде шунда жыйылгъандайын жыйылма Аллагь насип этсин, я Аллагь.